Op, Čero, op. Aj, Čero je bot. Ajde, dobrim ti ruku, jebo. Ajde. Uspio je prvi put, ej. Ej. Gdje? O, ona je tamo. Ajde, Čero. Čero, ajde jebot. Nije. Još ima života. Još ima nade. Obrši, evo. Evo, evo. Mogu ti samo da ti cilja, ne, dođi vam. Sve ti izdavate. Zato što svaki... Ajde, Čero, ajde. Ajde, držim ti ruku. Držim ti ruku. Aj, Aco. Žrtvuj se. Akcija spašavanja. Sve je počelo od jedne kemije. Kaša se skida. Žrtvuj se. Adu šofar. Evo ga Čiro. Evo je Aco. Čero, ajde, jebot. Evo je. Ajde. Ja ne držim ruku ti. Zajedno. Gdje je kemija? Gdje je? Ene. Gdje je vidiš? Vamo je. Ene je tamo, ene. Ovo je... Ene. Ne može samo... Dođam. Gdje? Ene. Ne može ubiš se to. Čero, zar ćeš tek tako da ostaviš hemijsku? Aaaa, vidi gdje je. Gađe je kemija. Ali hemijsku, brat. Mlađu ti nazvan kurva. Vidi gdje je otišlo, niđe veze, ali. Ne može na sastra. Eno je. Aj, mahnite je, posljednji pozdrav hemijski. Ne predajemo se. Ovo glupan vidi gdje je, debilu. Potrebne kamere, ali... Ovo je bilo. Če, Aco, Ajmo mašite je, ajde, maši. A ne tako budalo, nego ono iz srca, znaš, zamahuješ, što čitam. E tako. Eno, maši, jedna vama. Tek tako, a zapustiš, jeli kurvu jedna? Aco. Aco. Da ne ide sama. Ne. To, Aco. Moja bolje pluta. Zar će Aco zažrtva hemijsku? Iz hladjanice. Sad maši se svi. Ćao. Jo, vidi tamo su tu zajedno, gledaj. A što? Ovako vam. Sad mi je puna duša. Mora pomoć moja da pustim me. Sad mi je puna duša, Aco, radili smo dobro djelo. Nismo pustili Čero u hemijsku, a sama ide po ovim opasnim morima. Hvala. Evo imam se. Ajde sad bacite po sve skup. Evo im još podrška. Još jedno malo. Što je to? Kakav je sam srećnik koji nađe 3 hemijske. Pa će još podrška. Još podrške. I to je to. Bravo. Kamen počasti za ove mrtve hemijske. Hajde. Čera, ti se baš čuva da me prigađa. Evo gdje sam se. To je lenci, čuda. Nije. Si glupa. Pogledaj šta je Acu radio od Čiro. Evo ga još jedan. Da, slučajno, stoji isto stilanje, sam ih zapalio prvi i nije se pomio. Zamisli. Nisam vam primijetiti. Isti rozi. Baš. Ti ovo isto iz prve koje nema. Što me gađaš, a? Snimaj ovo. Ajde.
Na koljena, Ćero. Ćero, na koljena treba. Na koljena trebaš. Ajde. Pa ti treba. Ne, ti meni na koljena. Ne, ti na koljena. meni na koljena. Ti si na koljena. Doći. Evo Ćero, ja ću na koljena. Ajde. Pa ne. Samo pogledajte koliko glavu ima ovo. Pravka se nije punila. Gdje su na kemijski? Evo da ih tamo vidim jednu. Jedno on će biti. Kako se Miljana mama zove? Gordana, jel? Oli ti ovo? Hoće, daj. Se mama zove Gordana? Da. Eto. Čekaj, aj slikaj. Samo svoj godine. Prelijepi ste. Možete se pomjeriti sada. Nosi se na... Ćemo snimati spot. Šta radimo? Tako krema glava. MC Snowy. To je to. Prime. Prime, Snowy, to je to. Svi biste da repujete, ali nešto vam se ne da. Igra je počela u centru sam terena. Samo za tebe, brate, Snowy MC, to je to. Yeah, 2010. Moji snovi. Moji snovi, ja. Koliko je dobro ovako. Ajde, Sam palio. jasno. Ja stavim, moram staviti kod Ćero, znaš, one slike, evo odavde, no kako staviš prste nešto. Ajde ti, da vidimo od Miljana. Jao, to je odlično, mada te ne vidim. Ajde. Kako ti je retardira na glave, vidi? I sam sebe snimam i racije, vidi ovo retardat. Može mi se retardira? Amo sad idemo ovako. Idemo svi na... Ozbiljno mora. Ali da vidimo da li te voli jedno. Ćero. Hm? Majke ti kura. I tvoja isto. Čak nije ni ime htjela da mi kaže. Stanovina tvoja se tu da prodaje po gradu, svima ime i sve. Kaže, imam sina Mićo, Mićo moj. Mićo. Znam, je rekla mi je tvoja mama ima neku glavu. Ima ih 5. Ja nisam znao koji. Vidiš što ona milaka.